بزگر رحمیتیگ استودیو بزه خوناق تا استراد جرشسی آزاد عبیتوف. Хайырлы күн достар. Исәнмесез, Азат. Хайырлы күннәр. Азат, тиздән 9 март көнне Ленин мәдәният үзәгендә бик кызыклы, бик үзенчәлекле концерт булачак. Менә әле концерт турында сөйләп китегез әле. Ниндирәк концерт була? Кемнәр катнаша анда? Бу концерт Болгар радиосыннан иртәнге шәйләр кунакка дәшә дигән концерт. Анда бик күп эстрада артистлары катнашачак. Шулар арасында без дә Гөлсирин белән, аннан да Бахлар гаиләсе, Салават Гүзәлем, Минихановлар, Зәринә Хасаншина һәм башка бик күп популяр артистлар. Яңа җырлар белән киләбез, Алла бирсә. Әлегә бер кайда ишетелмәгән җырларны әзерлибез, бүгенге көндә менә әзерләнәбез, костюмнар өстендә эшлибез һәм әлбәттә җырлар өстендә. Алла бирсә, барысы бөтен тамашачыларны көтеп калабыз. Әй, бу бик кызыклы вакытта куелган, әйме, теге хатын-кызларга багышланган дияр идең ул 8-ндән соң куелган, 9-нда, әйме. 9-нчы майга дияр идең, әле бу 9-нчы мартына. Шуңа күрә нинди темага багышланган була? Күбрәк хатын-кызларга багышланган да. Хатын-кызлар көннән бит ерак китмәгән. Әй, бер 3 көн дип алсам шулай була. Әй, әй. Һәм күбрәк анда парлы дуэтлар катнашама. Әй, әй. Әгәр теге списокны карасак, күбрәк анда парлылар, гаиләләр. Мәхәббәт турында җырлыйбыз. Әйе, Алла бирсә. Мәхәббәт гаилә. Ә сезнең гаиләгезгә килгәндә, сезнең нинди яңалыкларыгыз бар? Тамашачыларга җиткерәсе, ниндирәк сөенечләрегез бар? Безнең сөенеч, әлбәттә, инде ул безнең кызыбыз. Алла бирсә, менә берничә көннән бер яш тутырабыз. Алла бирсә, аннан соң инде безнең сөенечебез, ул безнең иҗат. Без иҗат өстендә менә шушы ярты ел ішінде бік нұк әшілі башладық, яңа жарлар әзірлейбіз, клип түшірдік, концертларға әзірленәбіз. Қосиятларда болғаныңыз бар, әлі бала білен бік ерақ керіп болмаймын? Әйе, бік ерақ керіп болмай, ләкен яқын терелерге барға тұрышабыз, бір күнге, екі күнге, ләкен теге ұзын гастролерге әлігі шығып кеткен ек, мәне келесі ойдағына, олла берсе, шығырға жинабыз, нешек болыр, әлігі бұрышытып тұрайын, де бала білен шығып кету. Репертуар топлау нешік бара, достым? Кімдердір тәк деймейді әмін жырларын өзегіз сайлап аласың? Эх, дейірі, матур жырмай әмін жырлар ғайды деп. Әй, көбірек мұна шолай. Тәге қайсыдыр авторға біз мәрәжәғат етмейбіз. Кімнендір сұрарға мүмкін біз? Кімдір өзі жібәрі бізге жыр ұшарға мүмкін? Хәм біз аны үшілі башылы бізінде. Қазіргі вақытта көбірек мұна тәге бала болға ішінде ғайлә темасына тартылабыз. Мұна мәселен, шулық 9 мартта башқара тұрған жырлар, бірсі әтияне турында, екіншісі бала турында. Мұна шындырек бұрылыр. Әменім, мұна ижады ғайлай болға, шығар вақыт қызықсындырады. Мұна ол жырларының нешігірек сойлағанда, ол бетенде парлы дует болға, екеуі бірге башқарға тейірсін. Екіңе де ұшарға тейірсін. Екіңе де ұшарға тейірсін. Әсен өзіңнің ижадың нешіктер артқы планға көші асыман. Сен қар вақыт өзіңнің итәшің бұлан жырларға тейірсіман. Айырмайрымда сіз өзіңізге де вақыт қалдырасыз ма? Біз өзімізіне парлы жыршылар деп ертмеске тұршағыз. Біз өзімізіне айырым артист деп көзілейбіз енді. Шуңа көрі де Гүлсерин Абетова болма, Гүлсерин Абдулин деп қалды. Ләкен келіп шыға мен әшімді жырлар, үлкі бізге де ұшы. Абетова болып алына тұр келі. Әйе, шымды ұқытта жыл айырақ. Хәм дуэтқа да келесі жер болса, шынды жырлар мәне сұңғы уақыттан ешіп тұр көбірек келіп шыға. Біз өзіміз үшін жырлар үзілейбіз, ләкен екі бізнің ұртақ жыр келіп шыға. Аллаға шүкір деп етес қалайын. Бік көркен мәне шынды жынданда шүкір деген нотыда бүгін әңгімені түгәлілер біз. Сізге шығыздан ұшылар, ғайлығызда да сүйінішілер көп болсын. Амин. Әлігі тапшырыны бік көпілер яратаны, елі-елі қары күтіп ала сөзі біз. Әй, язмыш-язмыш тапшыру хақында бүкін.